Цӕгат Ирыстоны скъолаты рауагъдонтӕ хъуамӕ фыццӕгӕм февралмӕ бадӕттой сӕ курдиат паддзахадон фӕлварӕн раттынмӕ. Уыцы рӕстӕгмӕ ахуырдзаутӕ хъуамӕ сбӕлвырд кӕной, цавӕр предметтӕ дӕтдзысты, уый. Паддзахадон фӕлварӕн фысдзысты 15 предметӕй, сӕйрагдӕр сты математикӕ ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг. Цӕгат Ирыстоны ахуырады министрады пресс-службӕйы куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй рауагъдонтӕн сӕ бон раздӕрау бындурон ӕмӕ профилон математикӕ раттын нал уыдзӕн, хъуамӕ равзарой дыууӕйӕ иу. Фыццӕгӕм февралмӕ сӕрмагонд гӕххӕтт чи нӕ бадӕтта, уыдон иртӕстытӕм бахаудзысты паддзахадон фӕлварӕнты къамисы тӕрхонмӕ гӕсгӕ. Скъоладзаутӕ хъуамӕ сӕ курдиӕттӕ ныффыссой, кӕм ахуыр кӕнынц, уыцы скъолайы. Раздӕры рауагъдонтӕ та кӕм цӕрынц, уыцы бынӕттон хиуынаффӕйады органтӕм. Дзӕуджыхъӕуы скъолаты дарддӕр цӕуы Ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕйы регионалон къӕпхӕн. Арӕзт ӕрцӕуы ӕрвылаз. Ацы хатт скъоладзаутӕ уыдон та сты 805, сӕ тыхтӕ ӕвзарынц дыууын иу дисциплинӕйы. Олимпиадӕ у цыппар хайы: скъолайы, муниципалон, регионалон ӕмӕ кӕронбӕттӕны къӕпхӕнтӕй. Скъолайы къӕпхӕны йӕ бон бацархайын у цыппӕрӕм къласӕй уӕлӕмӕ алы скъоладзауӕн дӕр. Муниципалон архайынц ӕвдӕмӕй иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ, регионалон къӕпхӕны та фарӕстӕмӕй иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Цӕмӕй ӕндӕр къӕпхӕнмӕ рахизыны бар фӕзына скъоладзаумӕ, уый тыххӕй хъуамӕ сӕмбырд кӕна хъӕугӕ баллтӕ. Ныридӕгӕн скъоладзаутӕ сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой уырыссаг ӕмӕ французаг ӕвзӕгтӕй. Абон та сӕхи фӕлвӕрдтой химийӕ. Рӕстӕг сын уыд фондз сахаты. Куыстытӕн бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвӕрынц эксперттӕ, нӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты минӕвӕрттӕ. Олимпиадӕйы уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты Уӕрӕсейы хицауады сӕрмагонд премитӕй. Уымӕй уӕлдай ма сын ратдзысты дипломтӕ. Ахӕм ӕвдисӕндары фӕрцы сӕ бон уыдзӕн профилон ахуыргӕнӕндӕттӕм ӕнцондӕрӕй бацӕуын.